La membrane endurcie de son visage et l'acier ramolli de sa falcata donnaient au bandit lucicien Viriato une apparence pathétique. Au terme de dures luttes sanglantes, il avait pris un bain de vapeur libéré par des pierres incandescentes et s'apprêtait à fuir à nouveau, ayant prédit, inspiré par les entrailles de ses nombreuses victimes, une ancienne coutume des horospices étrusques respectée par les Romains et également pratiquée par les Gaulois, que le malheur s'abattrait sur lui. Il chevaucha le chevreuil qu'il avait volé à l'un d'eux et s'échappa vers l'est, où après quelques jours il trouva de nombreux chevaux sauvages, notamment des juments véloces fécondées par les vents, nerveuses et ne paraissant avoir aucun but. Par la suite, il observa au loin une communauté ibérique sauvage. Extrayant l'urine vieille d'une citerne pour se brosser les dents, une coutume qu'il trouva terrible, mais qu'il supporta et trouva belle, sans doute parce qu'il était tombé amoureux d'une jeune fille appelée Urraca, à la légère odeur d'ammoniac, mais au courage imperturbable. Il fut captivé de la voir, affronté avec son caractère et sa fermeté qu'il n'avait jamais vue chez une femme. Les imprécations et l'ineptie d'un agresseur romain, Urraca parvint à blesser avec son javelot pointu. Avec un courage renouvelé, Viriato arriva à temps pour empêcher l'agresseur humilié de la décapiter avec la force féroce de son dernier souffle. Il la fit rapidement monter sur son cheval, sur lequel ils s'enfuirent vers l'est, sous le regard stupéfait des Romains mourants qui ne comprenaient pas pourquoi ce couple de sauvages était sauvé sans la protection des dieux. Urraca et Viriato survécurent dans les montagnes, cachés des Romains, menant une vie austère in extremis, buvant l'eau des sources, se nourrissant de résine et du pain qu'ils fabriquaient avec des glands chênes après les avoir écrasés et broyés. Ils ne descendirent jamais dans les plaines. Mais ils s'aimaient et ils s'aimèrent jusqu'à l'extase et donnèrent naissance à une abondante progéniture.